Halo ayah bunda, ketemu lagi di Queen Lanira YouTube channel. Kali ini kita akan membahas mengenai tips penting mengatasi batuk pilek pada si kecil ya. Saat mendengar anak sedang batuk pilek, tentu sering membuat orang tua khawatir dan sedih. Hal ini karena kasih sayang orang tua, sehingga tidak tega melihat si kecil menahan sakit karena batuk ya bun. Batuk pilek ini sebenarnya merupakan upaya alami tubuh untuk mengeluarkan lendir atau benda asing dari paru-paru dan aliran udara yang tersumbat. Selama batuk pilek tidak mengakibatkan gangguan makan minum, pernafasan disertai suara mengi, sebenarnya tidak perlu dikhawatirkan karena termasuk jenis batuk ringan, dan ini bisa juga diatasi tanpa menggunakan obat. Nah, berikut tips untuk mengatasi batuk pilek pada anak yang bisa ayah bunda lakukan di rumah ya. Yang pertama, berjemur di sinar matahari pagi. Bunda bisa menjemur si kecil yang sedang batuk pilek di sinar matahari pagi antara pukul 7 sampai 9 pagi selama 15 menit. Hal ini berguna untuk mengencerkan dahak karena batuk ya bunda. Mula-mula jemur bagian dada sekitar 5-10 menit, lalu bagian punggung 5-10 menit. Yang perlu diperhatikan saat menjemur si kecil, pakaian si kecil harus lengkap dan hindari bagian mata agar tidak langsung terkena dengan sinar matahari, karena sinar matahari bisa merusak bagian mata. Tips untuk menjemur si kecil ada di sesi selanjutnya ya bunda. Yang kedua, menggunakan uap air. Jika sedang musim penghujan, bunda bisa menggunakan uap air untuk membantu melancarkan hidung tersumbat pada anak yang sedang batuk pilek. Caranya sangat mudah. Panaskan air hingga mendidih dan tuang ke dalam baskom atau ember. Campurkan beberapa tetes minyak kayu putih, balsem atau esensial mentol di dalamnya. Kemudian, tutup ruangan dan duduklah dekat uap bersama si kecil dalam ruangan tersebut selama kurang lebih 15 menit. Lakukan terapi ini 2 kali sehari. Terapi ini bisa digunakan untuk bayi dan dewasa ya bunda. Ketiga, pijatan lembut dengan minyak telon atau minyak kayu putih. Fakta menunjukkan minyak telon atau minyak kayu putih memiliki efek untuk mengurangi batuk pilek pada anak karena rasa hangat yang dihasilkannya dapat membuat si kecil merasa lebih rileks. Pemijatan lembut pada tubuh si kecil dapat membantu mereka tertidur lebih nyaman dan mudah bernafas. Jika tidak ada minyak telon atau minyak kayu putih, campuran minyak zaitun atau minyak esensial juga dapat digunakan ya bunda. Yang keempat, menggunakan madu dan lemon. Madu dan lemon mengandung antioksidan dan antibakteri yang baik untuk kesehatan. Memberikan campuran madu dan lemon bisa membantu melegakan tenggorokan dan mengatasi infeksi ya bunda. Caranya, campurkan 1 sendok teh madu ke dalam air hangat dan tambahkan perasan 1 buah lemon ke dalamnya. Aduk hingga rata dan berikan kepada si kecil. Tips ini bisa digunakan untuk usia di atas 1 tahun, karena di bawah 1 tahun belum disarankan untuk mengkonsumsi madu. Yang kelima, berkumur dengan air garam. Berkumur dengan air garam bisa dilakukan untuk usia di atas 4 tahun. Hal ini untuk memastikan agar si kecil tidak menelan air garam. Caranya, aduk setengah sendok teh garam ke dalam secangkir air hangat sampai larut. Lalu berkumur beberapa kali, tahan cairan sebentar, kemudian buang. Berikan air garam 3-4 kali sehari sampai batuk membaik. Yang keenam, tetesan selin. Larutan selin bisa didapat di apotik. Cara pemakaiannya menggunakan pipet untuk meneteskan larutan selin ke hidung yang tersumbat. Posisikan kepala si kecil menengadah ke atas. Berikan 2-3 tetes selin pada setiap lubang hidung. Diamkan selama 30 detik.
Kemudian bersihkan hidung dengan cotton bud. Berikan cukup cairan. Cairan yang cukup dapat mengurangi lendir saat si kecil batuk pilek. Jika usia si kecil di bawah 6 bulan, bisa lebih sering diberikan ASI atau susu ya Bunda. Jika si kecil sudah makan, cairan bisa didapatkan dari ASI, susu, jus buah, air, dan juga kuah sayur. Pastikan si kecil cukup nutrisi dan istirahat juga ya Bunda. Waspadalah jika batuk pilek pada anak tidak berkurang selama 5 hari, batuk disertai demam, sesak nafas, dahak yang keluar berwarna hijau atau kecoklatan. Jika ada tanda-tanda seperti ini, segeralah berkonsultasi dengan dokter untuk penanganan lebih lanjut. Nah, jika ayah bunda punya pengalaman atau tips lain, silahkan share di kolom komentar ya. Pengalaman ayah bunda sangat berharga bagi banyak keluarga. Dan bersama kita membangun generasi bangsa yang sehat dan cerdas. Sampai jumpa kembali di sesi berikutnya ya bunda.